Immortals zenza imali from a special service that we offer. Ayikho ne-one intombazane lana that could ever do lezi zinto engizenzayo. Akokubi, get me another girl. Ibizwa the girlfriend experience, where we offer a companionship to elite clients. Ndicinga ukuba nasifumene le ntombi besiyifuna. Kandixelele ngale ntombi entsha. Owami, umutsha, so utla babonolo. A luxury lifestyle. Kwaye asoze uphinde ndayazi ubana uyoyika. Kodwa xa ubona umamakho ephilile. 100,000 isatshara. Ayithathaphi imali engako. You are us. Ndizokwazi ukuphila ngaphandle komama ndizokwazi. Kwazi ukuthi ukhuphe usapho lwakho out of the ghetto. Ungabi naxhala. Ihamba nethiba handsome. It'll all be worth it.